Ebisa mama wakwaba Enfambra Attention TV so nsema ekoso e Ghana memo haseni montene so being political, social issues, entertainment, lifestyle and ye be some wo na make our subscribe to the YouTube channel and also follow on the Facebook channel me pacho kwa like, comment and also share. Nini na ene se kamya kwa se ma me Agradaa wo be na sorry that 2nd of August Ghana fo binimo ene no e wa sem papa eyi na we enina ene se me engege eden sembi abeto abonten a wo chire ma chire se kamya kwa se Ghana fo bebre esu e dia frɛ police fo wo Ghana mem hase na so kamya kwa se won ato omanso anomatutu omaso e dia group mu efise na Ghana fo ni na e kani na wonte na we ana ma me engege e ka se allegedly no kamya kwa se COP Kofi Boache ehye na ase na COP Kofi Boache ana ye things ana se ye niema edema maame Agradaa ewo sumase ana se ewo ase table na se ono ana o ye nyoma efise kamya ko se Kofi bre esu se maame Agradaa ayomo ana se ayoma po wojis from ho sika gari o ye ma Kofi bre ava 50 million brani na emba na Ghana for esu e dia fraud maame se wasakra. What is the you can say a day ana or the bed that I say the nyamidjumo obeyeno wasakra so e de film say enya pobo ana wasanso ebepo nipa apodia na we ana maame ngege chirima COP Kofi Boache ehye bibia ase ono akasa e de nchiremu bebre e de aba mi chirema chirewa be sa na sesem ana meto maame nka wo say University ana asoma sna mi djumedi ebe somo e wa Attention TV Selina any foundation adaneda ye be hu de ruo e de ma wo e wa Attention TV so ne number any 0548302985 wakodi di nkomo bi me ba taw em say last year me ba bonten ebe kan asem kire kwaku anan se kwaku anan Agradaa kwakodi nkomo e wo baabi amengege enkomo no abebus abetome na me wo question 99% edi busa kwaku anan edi kan mi busa kwaku anan se no kula be na wom se Agradaa atoka edi ama na 2 TV no kula be na wom Agradaa si akwaku anan makoji sika bi ana kwaku anan asema wode ba ye ne se wono die sa Agradaa di adwuma se Agradaa di adwuma bre wo mo a ombeye agisika. Number 2 mi bebo video bia ye chi Agradaa kan se ema na bra mu anama nasimu ma bonten emeye video eni di kwaku na atem na ye chi no waboa ni bebre mi busa se eye mo aben ene me pe Ghana ni me pe penyini baako e wo Ghana me pe police penyini pe baako pe me pe police no kwafuo baako pe me pe minister no kwafuo baako pe me pe Ghana penyini baako pe a obetumi ahia me pe security system na wo Ghana no me pe penyini baako pe a obetumi ahia me 1-on-1 se engege me ye penyini me ya no kwafo ade na gu pen drive na be ka wonsa no me pese wo yi ma me hwe me pese me tie me pese me kasa ha ya nyan kwasiafo ya nyan kwasiafo maame no ahoroba na wode ba bonten ebe kasa we no there's a more to it but me pe no kwafo ba kope e wo police adwumani mu me pe security system police adwumani mu me be samon tagi eye COP Kofi Boache man IGP National Security Service and a sa blind a champon no yan mu be kuye kure be ka no kure me engege se me da sore na me mabo pass ye ba me wo me sika me da sore na mabo pass me ye me bo me tuo me da sore na ya se ma set me up kura
ada me wuo no bibia betimi abegu abonte ada me se meda besode ni esi obi aye mi bibi obi aje me kra free me sem and to ya me dia to ho no ene say sani amani nyina ya fa mu abonte oh yeah me pacho me see say any maybe I'm making sense to me. Me pacho mo nyina so mame ana me baya me shadanche me ni 1 hour kra a question na ebra bi atwa mu no me bebusa kwaku anan ne onabu kadade Japan se omaji bibie firi Agradaa wana e chefa be no mo ni Agradaa wo me ana mabetena ha kasa asemu ani ade bia aba bedi me nsanti me ba bebusa na masama me kan nyina ne se me pepanyini ba akopɛ a obetimi afresi me akasa media me ye no kwafo oti mimi njinini me pep ni pa obetumi akasa ngege miti me na mimi njinini ya obi ani wa wo pe ma me we jail ko obi ani wa wo pe na hi ba sa yete wo mamu obi akowia nkate oyeni bebi akowia nkate eni pa egu prison no ko adu ban ne de bo eni pa wo mu de gu prison no you will kill out before me whatever happens ko adu ban na ye de bu omo gu prison no because omu ni bi but are they not the same people omu vote here e de man na do dan kwaku fado ebra na do dan kwaku fado ba be campaign wo kade asem o se obeye the perfect government here onye kata se ene proye NDC personal Agradaa huri wo NDC pen aya na mafe eye JJ Rollins the ashen man ka Agradaa ka obedi umami bini ene wo ma meme nyina dane ma wo Ghana me pe dia wo ye pe ma wo Ghana me pe se nya teamwork ya me pe dia wo ye be ma e wo Ghana me pe dia wo ye be ma kura wo Ghana abusia ha anene yede nsama ma mengege ede ababonte onu so chom se allegedly no e kamya koye se COP Kofi Boache ana she ma me Agradaa se anaso di dedima woye nyoma ede ma na ewosumase aha attention TV se ma monitor moniti eda se